Mais aussi des séries et bien d'autres programmes. Elle a embrassé papa, je l'ai vu. Tout cela depuis chez vous, à la maison, sur votre téléviseur et partout ailleurs, sur votre smartphone, PC et tablette. Pour un abonnement mensuel de 5000 francs CFA, soit 8 euros ou 10 dollars. Africa Stream, le cinéma africain en un clic. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue à ce flash d'information de ce après-midi. À l'issue donc des votes tenus à l'Assemblée législative, le professeur Aboubakar Toguyeni, âgé de 58 ans, enseignant-chercheur, a été désigné président de l'Assemblée législative pour cette période de la transition. Il a été élu avec 58 voix sur 70 votants. Après son élection, le nouveau président de l'Assemblée législative, le professeur Aboubakar Toguyeni, s'est d'abord incliné sur la mémoire de tous ceux qui sont tombés sous les balles assassines et a remercié ensuite le chef de l'État sur le choix porté sur sa personne. Il a indiqué que son mandat sera inscrit dans le sens de l'engagement, du dynamisme et se donnera pour mission de veiller à la défense des intérêts du peuple pour l'intérêt supérieur de la nation. Le professeur Aboubakar Toguyeni, dans son allocution, a proposé la mise en place d'une commission ad hoc qui sera représentée par 10 personnes pour l'établissement du règlement intérieur de la charte. Mais sachez que bien avant la désignation du président de l'Assemblée législative, le professeur Aboubakar Toguyeni, les membres de l'Assemblée législative de la transition ont porté leur écharpe de député ce matin. La séance était donc présidée par le doyen d'âge Jean-Hubert Bazié. Ainsi, Luc Adolphe Tiawo, Pascal Zaïda, Valentin Yamkoudougou, Momoni Diala et Salif Sanfo siègent à l'Assemblée législative pour cette période de transition. Le colonel-major Ousmane Traoré, nouveau secrétaire général de la Défense nationale, a été installé officiellement ce matin. Lors de son installation, le colonel-major Ousmane Traoré a indiqué, je cite, « Je vais m'atteler à poursuivre la réflexion stratégique afin de renforcer les bases de la politique nationale, de la défense et de la sécurité. » Il remplace donc à ce poste le colonel Omer Bationo. La police municipale a informé qu'il est formellement interdit de verser de l'eau de ménage sur la voie publique et quiconque s'adonnerait à cette pratique sera contraint à payer une pénalité de 24 000 francs CFA. Match amical des étalons du Burkina Faso, la Fédération burkinabé de football a annoncé que 6 joueurs ne pourront pas jouer contre le Kosovo le 24 mars prochain pour le premier match amical. Il s'agit du capitaine Bertrand Traoré, Issoufou Dayo, Oula Abbas Traoré, Nouridine Bolora, Stéphane Aziz Ki et Blati Touré. La raison est que tous ces joueurs n'ont pas pu obtenir le visa Schengen pour se rendre à Kosovo. Ces 6 joueurs devront donc rejoindre leur coéquipier à Bruxelles dès l'obtention de leur visa pour le match du 29 mars prochain face à la Belgique. Notez que le portier Hervé Kofi, convoqué, ne sera pas de la partie. Il sera donc remplacé par Kylian Ninkim. C'est cette actualité sportive qui met fin à ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis. Zakaria Kabore vous retrouve tout de suite pour le flash info à Moré. Barka yãmb sẽn get Savane TV wakat kãngã wã tɩ yaa wakat sẽn ta tɩ tog n deke kiba koeesã n taas yãmb. Rẽen so tɩ d na n deng n kẽnga député rãmbã zakẽ tɩg n wĩngi tɩ sã ne Burkina Faso kaane transition naamã, sã ne député rãmb nins n tog n yãa bãmb me tɩ b zĩnd yʋʋmã tãabo n za tẽngã. Lũnd kãngã yibeoogã b yãka b tao soaba reta Aboubacar Toguyeni sẽn yaa bãngre bãng kãaga sẽn kẽed ne korengã wɛɛngẽ, la b yaa ned sẽn tar yʋʋm 53 wotone. La yaa nin-kãngã soaba nan tɩ b yãk bãmb ad yaa neb 60 n kẽes b toogo n na n yãk nin-kãngã soaba, la yaa neb 53 wã n tik nug wĩngi tɩ b ratame tɩ nin-kãngã soaba Lucien ne député rãmba taoore tɩ d wĩng yã t'a Aboubacar Toguyeni. Nin-kãngã soaba sẽn wa na n dʋ wotone wã, b kellame n na n sulgi n na n ges tɩ bala neba n zab burkĩndem yĩnga n kell n pa sã ne zab laagẽ wã tɩ b na n kos wẽnd ning bãmb dãmb yĩsi, la b na n wĩngi tɩ bãmb sũur yaa noogo ne tẽngã tao soaba b sẽn yãk dɩk b sɩda n kõ bãmb wã. La rẽ loogr poore b na n wĩngame tɩ sã ne bãmb sẽn dʋʋd wotone wã, b na n wɩsga pãngẽ n tʋm ne poorẽ dãmbã ne yɩ tɩ burkĩn-bi wã sẽn dat bũmb ninga fãa gilli a tõog n pidi sã ne Aboubacar Toguyeni. B leb n wĩngame tɩ sã ne bãmb sẽn dʋ wotone wã, b na n maana b sẽn tõe n yãk ne piiga tɩ yaa bãmb n na n zĩnd sul pʋgẽ sẽn na yɩl n tõog n tʋme n gese sã ne bãmb assemblée wã kẽna sẽn na n yɩ to-to. B sã n kell n pa assemblée wã pʋgẽ, re tɩ député rãmbã zak pʋgẽ, d na n wilg lame tɩ rũnd kãngã yibeoogã wã nan tɩ b yãk b tao soaba ad nin-kã fãa sẽn kolg n na n deeg tõodo, re tɩ tõnd tẽngã tab kaoore b sẽn maana peenda sẽn na wĩngi tɩ fo lebga député moasã n tʋg n tʋm tẽngã yĩnga. La sã ne nin-bãmb rãmbã sẽn wa n na n deeg wotone wã, ad yaa b kãsema reta Jean Hubert Bazié sẽn yaa kiba kɩd kʋdre yẽ na n lʋɩ sã ne tʋʋmdã taoor wotone tɩ nin-kã fãa na n deega a tõodã. La b sʋka tɩ wĩnga député paalsã wala premier ministre kʋdla a Luc Adolphe Tiao tɩ wĩnga wa a Pascal Zaida d b paas ne a Valentin Yamkoudougou ne a Moumouni Diala la Salif Sãafo. Bãmb fãa yaa nebã sẽn kẽes b toogo sã ne député paal ninsã sẽn tog n ges b tẽngã yʋʋmã tãabã. Moasã d na n kẽngame n tɩg n wĩngi tɩ sã ne Burkina Faso kaane ad yaa sẽn tar sãma naas wotone, la b yãk nin-kãngã soaba re tɩ colonel major Ousmane Traoré tɩ yaa bãmb me n tog n lʋɩ sodaasã sul-kãseng ninga sẽn get b sɛba gʋlb yelle la get b kibɛ kɩsga yell pʋgẽ. Rẽnd tɩ kɩtame tɩ rũnd kãngã yibeoogã b na n wẽname la b rʋ wotone. B sẽn dʋwame b wĩngame tɩ bãmb na n maana b sẽn tõe tɛka n tõog n tʋme sẽn na yɩle tɩ Burkina Faso kaane yõ-koglgã tõog n tall pãnga, la sodaasã me tõog n wʋm taaba tɩ b tõog n tʋm sodaarã tʋʋm wotone. B tẽega tɩ nin-kãngã soab sẽn dʋʋd wotone wã yaa bãmb n na n lede sã ne colonel Omer Bateno tɩ bala nin-kãngã soaba b sẽn yãkbã ad yɩ marsã kiugrã sẽn 14 la b yãkba tɩ yaa bãmb n tog n lʋɩ sodaasã sul-kãng taoore n tõog n tʋm Burkina Faso sodaarã na kẽng taoore. Moasã ned pa tog n leb n yi lob koom wa sẽn datẽ bɩ moasã ned pa tog n leb n yi lob ko-yoodo tɩ bala yaa police municipal n zẽk koɛ-kãngã wotone. B wĩngame tɩ bãmb gũusame n ges tɩ neb n yita sã ne soɛɛ zut woto n lobd koomã yaar yaare tɩ lobã me a pɩʋʋda soaya sẽn wat ne sãang buud toor-toore. La sẽn sɩng ne woto tɛka sã n mikame tɩ ned yɩɩme n lob koom yaar wala sor zug wotone, bãmb sã n yõka soaba yaa sẽn na n ta 490 la b sẽn na n kɩta soaba yao yaa beegr yaoodo. Ad yaa police municipal la sẽn get yõ-koglgã yelle la b get ninsaal vɩɩr ne laafɩ wã yaa bãmb n zẽk koɛ-kãngã wotone. D na n kẽnga yĩwsgrã pʋgẽ tɩ wĩng yãmba tɩ Burkina Faso état wã d rao nunã wã b bee soagl pʋgẽ yaa sẽn na n tõog n tɩg n tõ zẽk tẽngã tab kaoore. Rẽ me n kɩte tɩ b tũusa bal tõodb sẽn na maan bãmb pisi la a wɛ tɩ yaa bãmb n tog n zẽk tẽngã tab kaoore n kẽed ne zood balsã yiibu pipi. Zood bal la sẽn tog n zĩnd marsã kiugrã sẽn 14 ret ka neda yit wotone wã wilgdame tɩ yaa Kosovo la b na n yeke la bal tõodb sẽn ta wa bãmb b yoobe n pa na n tõog n zẽk b noor n kẽng beene tɩ bala Kosovo zamaana yɩl n paam sebr ninga sẽn kõt b so tɩ b kẽ beene wã nin-bãmb rãmb pa tõog n paame. B tẽ soda wa Bertrand Traoré, Issoufou Dayo, Abbas Traoré, a Nouridine Bolora, a Stéphane Ki ne Blati Touré bãmb n pa paam sora n na n kẽng wotone. La wilgdame tɩ nin-bãmb rãmbã sã n tɩg n tão wotone nebã yooba na n tɩg n yeka b tõod n taasã re tɩ marsã kiugrã sẽn 17 sẽn wate y na n yɩ Belgique soolem wã Burkina Faso état wã sẽn tog n yek Belgique zood bal kãseng pʋgẽ wã. D na n le tẽege bũmb ninga me yaa tɩ Burkina Faso gardien de but Hervé Kofi b sẽn da bool yẽ me n naag ne 17 sʋka bãmb pa tõog n na n zẽk b noorã wa kɩtame tɩ b boola Kiliam Nikema n yaa gardien de but to sẽn be nasaar tẽnga tɩ yaa bãmb n na n led b zĩigẽ tɩ b tõog n zẽk Burkina Faso tab kaoorã. Rẽnd d kiba koeesã a na n teka zĩ-kãngã tɩ d na n pʋʋs yãmb fãa gilli sẽn be Savane TV gesg pʋgẽ wakat kãngã. D pʋʋsɩ lame la Wẽnda kõt nin-daar yɛsa tɩ d le paam taab ne kiba koeesã.